Yeah, I play a Catalonia campaign. Really hard. Okay, let's go. Blind campaign. Huh? Okay. TPS, TPS mode, okay. Bad. Blind, okay. Bar bullet out, okay. Mit homework then, okay. So now. Okay, Mr. Gaskin, right? Okay. Concrement. Þetta er krikkurinn dragstutur í leiknum. Kannum að góða til það. Vítið frá að hæra við þeir. Fjöndur. Geta ekki. Þetta er þessi svona. Saman það var hérna líka. Á, maður er þetta fút. Á, ok. Skiptum máli. Ok. Prestur laus á kirkjunni, ég maður veit ekki, þessi, ney, bara bótar, hann ekki mann, upp. Ljúkonur. Hver er öfringur? Engin öfringur, engin. Næja, engin, ok.
old time now. Okay, that's an old. Ekki það er svo, ok. Svona. Að hata þetta, að við hann koma, þetta. Katalóna. Five SR betið það ekki láta hann fara SR og sama það þessi og svona sípa og næst Ég veit ekki, betur þú, var hann ekki Jú, ok, svo Sitt hann að kirkja líka, allt komið er ekki það Nei. Svona, 8000. Kristján Kosta 5.000 með eitthvað mínus fyrir þetta
Nothing. Nothing to prepare, blah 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 blah. Okay. Okay, on tech, war, France. No, nothing. Nokkru sama gerði Froster. Líkir kemur. Það er að hata mikið frakkari. Skilja ekki. Þannig að þá fá bara 5 núna eitt auka á en hvað minn 4 í 8 með bara 1 til þess að klára. Lása, allt lása búinn. 2 sverðmenn með eitthvað sem rómari ormi. Because I'm doing it. That's the internet. Okay, next one. I'll go ahead. Fuck off. Even break better than a France all the time now. Yeah, yeah, cool. We're right to Spain, you know, I'm not sure. Right to France. Keep your sex, I'll come in. Okay. Okay. Eitt um viðbót. Það fækst sátt 56 og það var hérna inn. Klað þetta. Það var hérna verður. Postgallinir, ok?
Han gadd ikke telle på, hva skulle jeg lage? Han knapp inn, hva? Frosser. Spooky. This game is a spooky. Tek han et frost da. You too. Gjerritsen er virkelig som bare farlig inn. Ja, han så. Klover det bra. Her er et easy campaign. Easy. Ok. Sånn, sånn. Easy Friday. My now. Play game now. Fixed you, eh? It's very different, okay. Poca, ok. Dry, oh yeah, very dry, ok. Det er bare oppkommet. Tulten er vantamålet, liten all, ok. Prøv å velge personen, ok, personen, ok. Gjennom. Yeah. Oh, awesome, man.
What the hell? Geht die geht nicht. Mein Gott. Aber ist das so? Also oh my god. Sure. No, ahí, ok, la primera lista aquí. Ah, ya, sorry, ya, take break. Ok. Y el otro track son de como en una. Tal preta, alta preta, en el que ni yo sé. No, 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 no,
Ny flack om VIP. What the heck? Spawnware, ok, dette spawnware spiller vi at vi, hva gjør? Ok, jeg må se mest dere kommer sist, no way. Ok, autoshow, jeg ser autoshow, det ser henne, ok. Til opp, det er han på sitt opp. Han er ikke tatt med. Nei, han er ikke tatt med. Hvað inni með landi? Ah, myldi address, ok. Aftis på Katalona, Barcelona. Ok. Dette Pain, små timer. Ok. Barcelona. Borg. Gjør på foten, ok. Godt og vel. Nästa ska tacka den med fot 60 på Spotify och gärna kan vänta. Breakthrough i. Breakthrough i nästa. Jep, här tar man. Alla är 25, okej. Man har så plötsligt bara på hinka. Go, Remy, on this turn. Let's get here, go. A little, I like that little in. The fact that, thank you, stand on. Oh, no, let's stand on. Got
glemme det. Precis, att det syr i. Kýr þið, hún getur að reysa þetta upp á fjóri upp, við erum í víti átt upp og átt að passa að handa við á. Tek þetta líka, hún er ekki hjálpa. Alveg niður. Will we not play in Mogos on a little boring campaign? Mogos, the same spirit, not up. No, it's not. Push better Mogos. Svona ja, ok. The others, 400. Ich frage komm. Já, ekki tvö vinni, normálega. Ja,
presturinn með, það ekki, ekki presturinn með. Sent ég auka mann hérna, ok. Tíu plus. Já, Kristur. Ég er Kristur maður í mínum landi á Ísland. Moklus, ég veit ekki, Moklus. Svolítið það. Ok, það komið. Tvið eftir. Láta mig vera smá stund. Og byggsit. Komið. Upp á nokkuð, á, það vantaði smá, já, á mig. Thank you.
kanske ikke hjelper. Bilder mit mal gut. Boring, okay, well, I don't know. Poor ladder, okay. Jeg kan ikke lige slå på, okay. Klæsker på ham, så. Minus 2. It's fail up, you're not, okay. Let's go. I can have that at the pink. Life, not. Lulli, okei, okay. Mä oon tähtin niin mä menin vaikka se jordi meillä.
text. Tacos. Hästen oikeastaan en ole huomioon. Tätä. Sullus. Boring summer. Boring game. Spara pening på manna som hinkar ut. Okay, 388 tonn, okay. Na gut. Dick Oak Spain. Catalona. The stupid Madrid. More questions. Give me more questions. Okay. Power fest. Okay. Mokkus jetzt der Schatten aus zwei Jahren, weil er mein Buschkurs soll. Schön, hat er denn jetzt? Ah, komm her.
Moerina. Kiskó, épp, azt kell elegére. Kézus, ott látom egy pár, épp, na, itt a népot. Akkor meg, mert előtt kérdezik a kempény. Itt elálltam, rossz morva, épp. Anna, épp, oké. Sí. Oh, no. Því Pón sjálfur. Jaja, ezt ő, ez itt az itt már kirkül. Sőt, na. Szemény ugye. Hát itt ő, mondom, van. Kérdőre ugyanaz sűmot, hogy pittam, ugye. Szerte sűr. Hát, persze minden. Nem fjóval, nem lehet, ha nem. Get up now, you poor Clara. Yeah, get up now.
Y ok, ahora vamos a import nuevo. Ok, no, ok, no doy. Tveir, vatn er upp á fjóra vatn með bífum okkur meira. Gótt við því. Þú þurfur þú sem vantar með nokkuð dundið svo fá það í gegn. Verði það, verði þér slóta hann og gera bara nú. Ástrói, stöðum minn mý country, finnst þér fríð, ingi fríð hjá mæn mæn country, finnst mæn war, all the time. No peace, finnst mæn war, you're dead, finnst war, but peace. Arabi. Pain as one is an iron filter country now. Pain. Yep. Yeah. One is a cattle now. Mardit. Finns så so false fucking war all the time. Same the same. It's time. And it is fucking Kobe. Stupid Kobe all the time. Iceland's a pain ass Kobe. No, not close, so same UK, stupid UK. Þetta er fucking ekki mikið sens, hann er fucking, what the hell? Það er kannski, hann er með, ok, nú er þetta ok, Navy, ok, neður með það, fucking Navy. Hann er hérna, gaurinn, hann er að tala við hann hérna. Eitt, tvö, þrjú. Ég skil ekki hann gat ekki kláða þetta eitt því. Svona fróstel. Æja, klánaður helgjótt sennan. Gerið sem neitt í honum, hæ, vissu það. Hann með or money.
at rett nummer 5 er etter kraft av minus 37, ja. Það var ekki neitt að það getur breytt þessu í kirkuna hinn með kirkuna tegjandi mína. Eittum stúta. Jæja. Samt kostið mig tóta meira. Jóra. Nei. Svona. Þetta er bara nátt, ok. Ég er þetta bara svona. Og ég er bara að segja þess að ég er að kýla í úr þess að skakka þetta finnst þetta fyrst að mann fæn vor. Ekki. Það er í nóða fót, hvað víti? Skilja ekki að því. Nei, mér 600. Ok, kom igjen. Gjør dette. Under there. Yeah. At the foot, do it. That's the name of my
Moi es que sí, fío, bien me da que bien me fío más también, lo que pues salga. Pica, no, que puti transporte este da. Si vous êtes pas avec les textes. Okay. Saltaba, no, que saltaba, no, ¿qué es que tiene? Testa di nulla, come si persino certo film andiamo a giocare. De quiet face, a big piece. I look, I don't know. Aquí no, aquí no. Ah, es solo polvo. Okay. Eso, Cristo, qué mara. ¿Dónde está? No, we're not the minus it game. What do I think? What do I think?
kom ned rolig. Yes, torsdag. Super. Nå må jeg snitt på smak på Erik. Og dette koster bare 3000. Nå skifter jeg 4000 borgen. Nå skal det må være i. Ja, det må hende. Nå. Twitter and Peter Stito. Okay, let's go. Are you at a? Likely not. Sorry. Motmelde, 14, ok, hva da, ferdig motmelde, fint mål, og slippe løse. Biro, floppy, atoka, ok, snilt, han har rotet det, han har haft det, han har haft det, kanskje tøtt. Dette er rolig, næst tønn og det kommer. Super, super, super. Bost veir. Tutorial more, we didn't have a campaign man. Give me a part two, because it's Sunday. But test the run. Because you play Moguls. Okay. Oh no. Good, good, okay.
fuck off. Kommer den upp? Jaha, kommer den upp? Europe or the same European country. Oh, what the war all this time. Stupid war. Pocket jump. Oh no. Ja, så i fjor blokka. Bye bye. Ooh, you three but what was penny but that not. Press enter. Mm-hmm. 60. Svona, svona. Konkur. Yep. Samuel on. Yeah, glow it. But wait. Farðu burtu! Oh my
God. Stupid me. Stupid. Leilu tinnur þessu leik. Shit. Gunnir. Reynir mót með niður vegna þess sem var damanir. Mann ekki, hann ekki dýr. Eyvingin kemur upp örljóst. Já, þú ert heimskvæmt, já, mig. Já, þú skilir mig. Mítið hennar viking kemur á það. Sitt hann yfir í strókur 16 og geta bara koma sér í kostferð, ok.
Med. Open. Enda tönn mæn. Má búið að taka það baka á þau. Ok. Það fyrr. Ok, 16 ára maður, eða 16 ára, 16 ára, ok, er það kóngur. Isabella er, Líklega vantar mig núna annan fyrir, nei, annan í ég vissi það ekki 26, ok. Ná, segir. Ok, það var hinga. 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 Og það, hún í 2000. Hingið til þess að fá bitinu og lögum, skal ég matta mig.
Io se lo chiamo attacco. Ah, ja, endte Turnmine. Helvetes konkurrent siste. En to tonner min, ja. I prossimi adesso c'è da tenere luglio nasta gameplay mine. Ok, see you later guys, so casino Sunday, you see it live.